Vamos a hablar de sin pelos en la lengua sobre las motocicletas Pulsar, la línea Discover 135, 125, sobre todo la Pulsar Neon 220 y la Avenger 220. Claro, son motocicletas de muy buena calidad, pero para encontrar las refacciones es algo demasiado difícil. Muchos clientes me han visitado a la tienda y me han preguntado que dónde les sugiero para conseguir sus refacciones, pero solo la encuentran por páginas en .com y son piezas chinas. No quieren, ellos quieren refacciones originales, pero son difíciles de hallar y sobre todo muy caras.